Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Kuv hu Tsheej no. Kuv xav ua hais tias kuv tshooj YouTube no na yom, ces kuv xav hais tias kuv ua coj los qhia hais tias cov uas tam sim no hais tias xav kho video na yom, xav hais tias tseem xwm video na, kuv xav qhia txog rau cov ntawd. Es yog leej twg hais tias nyiam thiab no ces ho hais tias los pab kuv tiv tam na, hais tias pab tương tác no tsis yog, tsis tej zaum cov uas paub paub hais tias kho video tej zaum nej kuj txawj txawj paub paub kawg tiam sis tseem tshuav ib uas tsis tau paub thiab, tsis tau txawj thiab. Kuv tshooj YouTube no kuv xav ua cov hais tias qhia li ntawd na yom, yog leej twg hais tias xav no, xav saib no ho pab nias đăng ký rau kuv na, subscribe na yom, cov phooj ywg na. Hais tias kuv ces kuv nyob rau teb chaws Nyab Laj xwb, es tej zaum peb teb chaws Nyab Laj, peb hais peb lug Nyab Laj ces yog hais tias peb teb chaws Nyab Laj ces yeej leej twg yeej txawj mas, tiam sis yog nyob cov uas nyob deb ces nyob txawv lwm teb chaws ces yog peb hais li ntawd ces yog lawv hais tias kuj tsis tshua paub pes tsawg thiab yom. Tab sis yog hais tias kuv ua hais tias tseem xwm video na yom, ces qhia lub uas kho video ntawd na, ces kuv kuj hais lus Hmoob thiab kuv kuj tias quay màn hình rau sawv daws tau saib thiab paub thiab pom na. Ces yog leej twg kuj paub txog ntawm qhov ntawd ces kuj paub lawm, cov tsis tau paub ces kuv ua li ntawd nej saib tej zaum nej yuav paub na yom. Ces kuv hais tias nyuam qhuav los ua tshooj YouTube no ces kuv foom ib tsoom phooj ywg tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau yav tom ntej na yom. Tam sim no na kuv xav ua tiam sis kuv zaj video ntawm no ces kuv hais tias hais ua ntej rau sawv daws paub xwb, ho kuv hais tias tsis yog hais tias kuv ua tam sim no na. Dhau zaj no lawm ces kuv mam tso tawm ib zaj ib zaj zuj zus thiab yam uas kuv paub ces kuv kuj tso tawm rau sawv daws tau saib. Hais ib yam li hais tias tej zaum nej ib txhia txawj txawj nej kuj txawj tshaj lawm thiab, tiam sis cov uas tsis tau txawj ces nws kuj tsis tau txawj thiab na yom, ces lawv ho xav xav paub ua kawg thiab, tiam sis kuj muaj coob coob leej ntau tus qhia thiab, tab kuv lam qhia thiab seb hais tias puas ntxim sawv daws siab no na. Ces kuv ua tshooj YouTube no kuv ua mus rau kab hais tias li ntawd na, kab tias kho video, qhia kho video na yom, thiab kho li cas thiaj zoo thiab ua li cas thiaj zoo na, thiab yuav siv hais tias lub chức năng dab tsi tawv thiaj zoo ces ua zaj video no kuv yuav qhia rau sawv daws tau saib na yom. Es kuv zaj video no ces kuv tsuas hais tsawg tsawg xwb, es muaj hais tias 4 phút los cas xwb na, ces kuv kuj tsis hais ntau thiab ib yam hais tias Nyab Laj lawv hais tias giới thiệu xwb na yom, ib yam qhia kuv rau nej sawv daws tau paub xwb li ntawd na. Es leej twg yog tias xav saib no los kuj los saib koom kuv na yom, li ntawd na. Es kuv tsuas muaj lus hais li no xwb es tsuas ntsib sawv daws. Thaum kawg no ces kuv tsuas foom ib tsoom phooj ywg sawv daws tsuas hais tias ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab ua yam twg los tau raws nraim li hais tias lub siab xav na cov phooj ywg na yom. Ces kuj li no xwb, kuv tso tseg li no na es peb sib ntsib dua lwm zaj video tias kuv qhia lawm na yom. Bye bye.